Tuzing ni ceu dawh sunglawi hna zong dam le lawm tein a kan phakter i Zoom hmang in cawnnak kan neihmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak a pek. Pathian kan cawnmi zong cawnpiak kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭha khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live an thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngeih cio khawh nakhnga Lai le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Sicun cawnnak chungah kan lut sawh ko lai i Bible Cathiang ka van rel lai. Rom dal 8 caang 6. Nan lungthin cu minung Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Aw, Pathian sinah thla ka cam lai. Hallelujah, a thianghlim dawtu Jehovah kan Pa. Tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter i Zoom hmangin na bia ah hawikomhnak kan neih ṭhan khawh cain cungah kan i lawm. Aw ka Pa, na bia a sining in a theitu le cohlangtu le a nunpitu kan si khawhnak hnga na lamhruainak kan herh caah Thiang Thlarau nangmah kan ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tuzing zongah a sunglawi ngaimi caan ah kan van i tong ṭhan ko hna hi lawmh awk ngaingai a si. Kan vawlei caan caan chia cung i a kan kal cuahmah lio ah hin Pathian bia ah thazaang kan lak lengmang cu ni chiar tein a herh tuk ko. Cucaah hi bantuk i Pathian bia i hawikomhnak kan neih khawhmi hna hi a sunglawi taktakmi a si. Tuzing ah hin kan cawn ṭhan dingmi cu Profet Jeremiah dal 17nak a si i kan theih cang bantukin Pathian nih Profet Jeremiah a thlahmi hi tanglei pennak Jerusalem a totu Judah le Benjamin miphun hna sinah Pathian nih a thlahmi a si. Zeicahtiah cunglei pennak cu profet hna nih ralrin an pek lengmang nain an sualnak an i ngaihchih duh lo caah Assyria acozah nih sal ah a lak dih cang hna. Tanglei pennak nih cun kannih cu kan sual ve lo i cucaah cun atu tiangin kan him ko tiah lungpuam ngai porhlaw ngai an um lio ah Profet Jeremiah nih nannih zong nan rau lai lo. A rauh hlanah Babilon ah sal an tang dih lai tiah Pathian nih a thlah ning tein a phuan cuahmah ko i amah zong ralrin an pek lila a nunnak caah ṭihnung dirhmun zong a phan nain Pathian nih a pekmi a rian hi a ngol hlei lo. Cucaah cun tuzing hi dal 17nak ah kan phan i cuka ah cun zeidah a um timi ka van rel lai i a tanglei fianternak tawi tete le fiang tete kha kan ngai lai i a herh a si ahcun a Baibal te kan van rel caan zong kha a um te lai. Dal 17 ah zeidah um ka van rel lai. Dal 17nak hi Judah sualnak le dantatnak Khamh a sinak hnga Jeremiah thlacamnak le Sabbath ni thianternak kong ṭialnak a si. Thil phun thum a um. Judah zong a sual ruangah dantat a si lai timi le khamh an si khawh nakhnga profet Jeremiah nih an ca i thla a camnak le Sabbath thianternak kong a si i Sabbath hi nawlpek pahra lakah a palinak a si ti kha philh hna hlah usih mu. Cu thil pathum cu a um i a tanglei fianternak kha ngai hmanh usih. Nan hlei sarih caang khat in caang li. Milem biaknak nih ram a thurter ning fianternak a si. Aw, a hmaan bak caang khat in caang li ah khan milem an biak ruangah zeitluk in dah Judea ram cu a thur cang timi kha hika zawn ah hin a fianter i a bia zong ka van rel ta hmanh le mu caang khat in caang li te kha Tlangsang cung i a hringmi thingkung hram ah an biakṭheng le an thing milem kha an tefa hna nih an ruah liopi ah Judah sualnak cu thir cafung in ṭial a si i lungvar a harmi zum in an lungthin tlap ah ther a si i an biakṭheng ki zongah ṭial a si. Aw ram ah a ummi ka tlang, ramtung le vang vialte i na sualnak ruangah na chawva le na ro ṭha hmun sang he hranchaw ah ka pek hna lai. Kan pekmi ro kha na sung lai i na hngalh bal lomi ram ah na ral hna rian kha kaan ṭuanter lai. Zeitintiah a hmunmi ka thinhunnak mei cu na alhter cang. Na ram a simi na sung lai i na ram a si lomi mi ram ah sal rian na ṭuan lai ti bak si ko cang. Cucu zei ruangah tiah cun Pathian nung kaltak in milem an biak ruangah a si ti kha hika ah kan fian a herh ngaingai i ka chim tawn bantukin kannih Laimi cu mit hmuh khawhmi serchommi milem cu kan bia lo nain Biakam Thar nih milem a timi cu hakkauhnak a si i Kan ṭuanmi man le kan hmuh ding a simi ah lungtling ti loin kan ṭuanmi man lo le kan hmuh ding a si lomi tiang hmuh duhnak hakkauhnak sual nih Laimi zong a kan nenh cuahmah lio a si caah hin hi hakkauh milem biaknak sual lakah hin kan thiang maw thiang lo ti kha mah te kan i zohchih cu a herh taktakmi a si. A tanglei fianternak ngai usih mu. Dal 17 caang nga in caang riat minung i bochan le Pathian i bochan aa lawh lo ning cuaithlainak a si. Aw, mah hi Baibal hi a ṭha taktakmi Baibal pakhat si mu. Rel lengmang a phu ngaimi Baibal zong si. Ka van rel hmanh lai mu. Caang nga in caang riat kha. Jehovah nih hi bangin a chim, Minung aa bochan i minung ban ṭhawnnak aa bochan i Jehovah hnulei chitnak lungthin a ngeimi cu chiatserh si ko seh. Zeitintiah ramcar burbuk bantuk a si. Ṭhatnak a chuah tikah a hmu lai lo. Ramking le ramcar cite vawlei ahohmanh um lonak ah a um lai. Jehovah aa bochan i Jehovah aa ruahchanmi cu mi thluachuak a si. Zeitintiah amah cu tiva kam ah bunhmi thingkung, tiva kam ah hram a thlami, khuali zong a ṭih lo i a hnah a hring zungzalmi, khuakhen kum zong zei ah a rel lo i thei ai chuah zong a ṭul lomi bantuk a si. Minung bochan cu ramcar i burbuk bantuk, Jehovah i bochan cu tiva kam i thingkung bantuk. Hitihin tahchunhnak a hmanmi hna hi a ṭha tuk i cucaah nifatin kan nunnak ah hin ahodah kan i bochan, zeidah kan i bochan ti hi kanmah te cio kan i tah cu a herh taktakmi a si. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal 17 caang kua Hlengtu Satan nih a hlenmi lungthin hi hlen a hmangmi le a dih umnak in a suaksualmi a si. Mah hihi minung a sual ning chimnak ah hman tawnmi Baibal caang si. Cucaah cun ka van rel hmanh lai. Lungthin hi zeizong vialte nakin hlen hmang bik, a dih umnak in a ṭha lomi a si. Aho nih dah a hngalh khawh lai? Mizo Baibal ka rak rel balmi, Lai Baibal a chuah hlan ah kum hra ka rak relmi Mizo Baibal zong ah hi ṭha tein kaa chinchiahmi a si. Thinlung hi thil dang zongzong ai a bum hmang ber. Chelai let der a ni a, a ti si mu. Chelai let der. Mu a rawk dihmi tinak a si. Cucaah minung kan lungthin hi sualnak nih a uk hnu hnu cu hlen a hmang i Eden dum ah rulpi fimzernak in Evi hlen a si bantukin kannih zong hi sualnak nih kan lungthin hi a hlen. Zernak in a khat, hlennak in a khatmi lungthin ah ai cang ti hi kan theih chih a herh taktakmi a si. A tanglei fianternak ngai hna u sih. Dal 17 caang 11. Dinlonak in a rummi cu amah ti a si lomi a tlumtu vaking he tahchunh a si. Aw, mah hihi ṭha tein kan theih ahcun vaking hi a dang tein bu a ngei lo i a vahnak paoh a ti a tit men. Tlum a ca tlum caan a zat tikah tlum ding kha thei ti lo. A dangdang a tit caah khan cucaah midang vate kha a tlum i a tlum i a hung keuh tikah cun a fale nih an kaltak dih. Zecaah amah fa an si lo. Vate dang fa an si caah a si. Cucu hika ah dinlonak in a rummi tahchunhnak a si. A rumnak a chaw le va nih an zamtak dih lai ti bak a si ko. Ka van rel hmanh lai a Bible kha. Dinlonak in a rummi cu amah ti a si lomi a tlumtu vaking bantuk a si. A chan siling ah a chawva nih an kaltak lai i a donghnak ah mihrut ah aa cang lai. Cu ruangah cun dinlonak i chawva ngeih le rum le lak hi caan sau a rau lo. Kan chawva cu a kal dih tawn timi hi hika ah kan hmuhmi si. Cucaah cun chaw le va phaisa hna hi a ṭha tukmi si kan herhmi cawknak ah kan hman. Pathian ram kauhnak ca zongah chawva hi kan hman tawn. A ṭha. Sihmanhsehlaw dinlonak in chawva hna hi kan hmuh kan lak ahcun zeitluk in dah ṭih a nun ti kha kanmah cio i hngal hna usih law a tang hi hrilhfiahnak ngai rih hna usih law. Dal 17 caang 14 in caang 18. Ralchanhtu minunchia hna kut in a him nakhnga Jeremiah nih Pathian sinah nawlnak a tuah. Aw, a si. Mah hihi amah cu fakpi in an ralchanh cang kha. Amah chuahnak khua Anathoth-mi zong nih an ralchanh cang. Atu cu siangpahrang zong nih an ralchanh. Cucaah cun cuka chung i a him nakhnga ding caah Jeremiah nih Pathian sinah nawlnak a tuahnak a si. Pathian caah rianṭuan kan i timh ahhin ralchanhtu zong an um tawn ti kha kan hngalh a herh i kei zong hi Bawipa rian ah ka tling lo nain a herh ruangah kum 50 le kum li tiang ka lut i ralchanhtu cu kum chiar te an um lengmang ko. Chan kip ah an um lengmang ko ti hi keimah zong nih ka tonmi si. Cu hna kut in kan luat nakhnga ding caah thla zong kan cam a herh. A tanglei fianternak te kha van ngai ta rih usih mu. Dal 17 caang 19 in caang 27. Judah mi nih Pathian le a bia zei ah an rel lonak hmelchunhnak pakhat cu Sabbath ni an hman ning ah a langh bangin Biakam Thar zumtu zong Pathian le a bia zei ah kan rel lonak hmelchunhnak pakhat cu Pathian ni zarhpini kan hman ning ah hngalh khawh a si. Mah hi ka chim lengmang mi si. Laimi hi zumtu taktak kan si maw si lo ti tahnak caah pakhat cu zarhpi ni hi zeitindah kan hman? Bawipa ni tiah kan ti i zarhpi ni zong kan ti. Jesuh thawhṭhannak ni, kannih cu Sabbath ni kan ul lo. Jesuh thawhṭhannak ni ah Pathian thangṭhat dingin, Pathian bia ding le a rian ṭuan dingin biakinn kan panh. Mah hi ni i kan caan hman ning nih hin zumtu ṭha kan si le si lo cu a langhter ko. Laimi tam bik hi zarhpi ni ah khualtlawn a hmang ngaingaimi kan si. Mizoram ah khua zarhpi ni khual a tlawngmi zong Laimi lawngte. Atu Lairam zongah zarhpi ni ah motorcycle he a cheukhat cu motorka he khual an tlawng cuahmah. Mah hihi zeidah a langhter? Zumtu taktak kan si lo ti hmelchunhnak pakhat a si. Cucu kan i zoh cio cu a herh taktakmi a si. Aw kha dal hlei sarihnak kan van lim i dal hlei riatnak kan phan lai. Dal hlei riatnak ah zeidah um ka van rel lai i Dal 18nak khi umsertu le tlak tahchunhnak le Pathian nih ralrin a pekmi cohlan an duh lonak le Jeremiah an serhsatnak kong ṭialnak a si. Ka hika zawn ah cafang pakhat te a palh hi mu. Ralrin a pekmi ti kha a paak a paakmi tiin ka ṭial sual kha mu. Mah kha zong kha kan study Bible ah khan remh hna usih law. Minung cu palh khomi kan si caah kan palh tawn. Cu ruangah cun atu a voi thumnak a chuak dingmi Tad Edison cu hi bantuk a palhmi hi um hrim ti hlah seh ti hi atu hi check cuahmah lio a si ti zong kha kan theihpi u law. A tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal 18 caang khat in caang 11 Umsertu le tlak tahchunhnak nih a langhtermi cu Pathian cu zeizong vialte cungah nawlngeitu a sinak kha Israel aa ngaihchih le ngaihchih lonak cungah langhter a si lainak kong kha a fianter. Hmaan bakmi a si. Umsertu nih um cungah a sermi um cungah nawl a ngei dih. A ṭha deuhmi zong a ser khawh, a ṭha lo deuhmi zong a ser khawh, a ngan deuh zong a ser khawh, a hme deuh zong a ser khawh. Um sertu nih nawlngeihnak a dihlak in a nei. Tlak nih nawlngeihnak a nei lo. Cu bantukin Pathian cu zeizong vialte cungah nawlngeitu a si i dan a tat zongah amah nawl a si, a tat lo i ngaihthiam zong amah nawl a si. Cucaah nawlngeihnak kha a ngeih dih caah Pathian nih an sining he aa tlak bakin dan a tat te hna lainak kong kha ṭial a si. Nihin ni tiangah Pathian fa ah kan i san ahcun kan cungah nawlngeihnak a dih umnak a ngeitu hi Pathian a si ti kan hngalh hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha a kan cawnpiakmi a si. A tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal 18 caang 12 in caang 17. A sualnak i ngaihchih in Pathian sinah kir ding i ruahnak cheu a sinak kha Israel nih a cohlang duh lo i amah nih a ṭha timi lam kha zulh a timh. Mah hi a poi bak bia si. Pathian nih ruahnak a cheumi lam kha zul ti loin amah nih ṭha a ti ning lam kha a zul. Cucu Rom, Rom cakuat ah Paul nih dal hra ah khan a ṭial i Pathian nih zei lam in dah minung he a remter hna ti kha an thei duh lo i anmah tu nih cu lam cu an i ser tiah Paul nih a chim kha mu khamhnak kongah. Cu bantukin hika ah hin kan hmuhmi cu Pathian nih ruahnak a cheuh hna. Cucaah an duh lo i anmah nih ṭha an ti ning lam an i ser. Nihin zong ah hin Pathian nih hruai a kan timhnak, kalpi a kan timhnak lam kha kan thei ko nain kanmah duh ning kha kan chap tawn. Mah hi a poimi a si caah zumtu kan nun ah ṭha tein kan i theih cu a herh ngaimi a si. A tanglei fianternak ngai hna usih. Dal 18 caang 18 in caang 23. Pathian nih Jeremiah hmangin ruahnak a cheuhmi kha cohlan an duh lo hleiah Pathian, Pathian mi hman Jeremiah tiangtiang in an serhsat. Ah, van ruat u law cucu Pathian nih Jeremiah hmang i a chimmi an cohlan lo lawng si lo. Biachimtu profet kha an serhsat i an tlaih thong ah an thlak. Thong sawsawh hmanh si loin tikhor ti a um ti lonak tikhor hna an thlak kha mu Jeremiah kha. Tluk khan fahnak an rak pek. A chimmi an cohlan lo lawng si loin a chimtu tiangin an serhsat. Cucaah Jesuh nih Jerusalem khuapi a rak ṭah lio i ṭahhla a lawhmi kha philh hlah u sih. Jerusalem, Jerusalem, profet hna a thattu, na sinah an rak thlahmi lung na rak cheptu, tiah Jesuh nih a ti. Cucaah Judah mi hi Pathian nih an sinah a thlahmi profet a rak thattu bak an si. A tiang tiang khan rian an ṭuan. Jeremiah tiang serhsat. Cu bantukin Thawngṭha bia kan kalpi lio zong ah hin serhsat kan tong tawn. Kei zong hi lungcheh zong ka tong. Mu an kedan tiang in an rak ka cheh. Lampi ah bawh i thah ka timmi zong an um. Thawngṭha bia ruangah hin. Cutiang tiang cun thil hi ka ton ve ko, ka tonnak zong a um i sihmanhsehlaw Pathian kut in ka him tawn. Kha a ṭha tuk dal hleikuanak kan phan i ka van rel ta rih lai i rak ngai hmanh u mu. Dal hleikuanak ah hin a kuaimi tlak-um tahchunhnak hmangin a phan laimi rawhralnak kha langhter a si kha. Profet nih hin bia lawng a chim lo. A chimmi bia kha tahchunhnak in a langhter, action in a langhter tawn. Hihi Ezekiel zong ah khan tampi a lang. Cu ruangah cun hika zawn ah hin fel tein kan hmuhmi cu a kuaimi tlak-um tahchunhnak hmangin Pathian nih Jeremiah kha rian a fial cang. Bia lawng chim lo i letṭi i a tak i a tak i langhter kha a rak timh cang tinak kha a si. A tanglei hrilhfiahnak kha van ngai ta hmanh usih law. Dal 19 caang khat in caang 15 a kuaimi tlak-um cu remh awk a ṭhat ti lo bangin Jerusalem i khua sami hna cu an chungchuak an fale sa an ei tiangin hrawh cikcek an si lainak kong kha hi caang ah hin fianter a si. Aw, ṭha tein ruat hmanh u. Khakha ka chim tawnmi si. Pathian dantatnak lakah hin a fak bikmi dantatnak cu an chungchuak an fale tiang eitu dirhmun ah a phakter hna nak a si. Khuaruahhar bak a si mah hi. Mah hi cunglei pennak Samaria khualipi Assyria ralkap nih an kulh lio zong mah thil kha phan. Atu hi Jerusalem khualipi Babylon nih a kulh lio zongah mah thil ṭhiamṭhiam kha a phan. Cucaah khat tiang tiang i dantatnak a phan laimi kha Jeremiah hmangin Pathian nih tlak um in a langhtermi a si ti kha philh hna hlah u sih mu. Kha dalkulnak kha van zoh ta rih hna u sih law. Dalkulnak hi Pasur sinah a phanmi Pathian bia timi le Jeremiah nih a ṭuanmi rian zeirel lonak kong ṭialnak a si. Mah phundang tein thil pahnih a ra cang i mi pakhat a min ah Pasur timi a rak lang. Mah hi dal dalkulnak ah hin cucaah cun van rel ta usih law tanglei hrilhfiahnak kha van ngai ta usih. Dalkul caangkhat Jehovah inn i hotu bik, ṭempal nawlbia le phung le lam he pehtlai in ṭuanvo latu a si. Luka dal 22 caang 52, Lamkaltu dal 4 caang 1, dal 5 caang 24 zoh. Aw, mah kha ka Biakam Thar zongah kan zoh tikah hin Jerusalem Temple timi ah hin nawlngeitu, a zohkhenhtu lakah nawlngeitu bik hi an um tawn. Mah kha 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 kong kha atu hi a chimmi si. A Bible kha ka van rel ta lai mu. Jeremiah nih cu bangin bia a chim ti kha Jehovah inn ah hotu bik a simi Immer fapa tlangbawi Pashur nih a thei kha. Cuticun Pashur nih profet Jeremiah kha a vuak i Jehovah inn i Benjamin kutka chak um ah hreng a khenh i thong ah a thlak kha van ruat hmanh u. Mai temple uktu tlangbawi sang bik pa nih khan Pashur timi nih Jeremiah cu a tlaih i thong a thlak cang cu. Hi temple uktu timi hi Biakam Thar zongah an rak lang kha kan hmuh i khuaze kan hmuh Luka dal 22 caang 52 le Lamkaltu dal 4 caang 1 le dal 5 24 tiangah khan temple uktu kong hi Bible nih a chim. Cu ruangah Biakam Hlun ah siseh Biakam Thar tiangin temple uktu bawi hi an bawi ngaingai ti kha kan theih a herhmi si. Kha a tanglei hrilhfiahnak ngai hna sih. Dal 20 caang hnih a tuk. Voi 40 tiang tuk a si tawn. Nawlpek ṭhannak dal 25 caang 3, Kuat hnih Korin dal 11 caang 24. Oh, mah hihi atu ka relmi te ah khan mu a tuk timi kha kan hmuh cu mu. Cuticun pa Ashur nih profet Jeremiah kha a vuak i Jehovah inn i Benjamin kutka chak um ah hreng a khenh i thong a thlak. A vuak timi kha a tuk tinak si cu. Fung in tuknak a si. Mah hi voi 40 tiang tuk khawh a si. Cucu Biakam Thar ah Paul zong nih khan i voi 40 tiang tuknak kha voi nga ka hua a ti. Paul zong kha tam voi tam tuk an rak tuk thawngṭha bia ruangah. Cuticun profet Jeremiah cu thawngṭha bia Pathian bia a phuan ruangah tlaih le khi le tuk le velh a ton i thongthlak tiang a ton. Cu bantukin Paul zong kha tlaih le khi le thongthlak tuk zong a rak tonnak kha a si ti kha kan hmuhmi a si. A tanglei hrilhfiahnak kha ngai hna usih law. Dal 20 caang thum, Magor Misabib, a kapkip ah ṭihnung tinak a si. Pashur minthlen a sinak hi Babilon a rat tikah zei thil dah a cang te lai ti hmuhsaknak a si. Aw, kan ruat hmanh u mu. Pashur timi kha a min bak thlen a si cu. A thaizing ah Pashur nih Jeremiah cu a phoih i Jeremiah nih Jehovah nih na min ah Pashur tiah an ti lai lo. Makor Misabib tiah an ti. Ruah hmanh u. A min bak thlen a si cang. Pashur si ti loin a min an thlennak cu Makor Mishabib. Cucu a sullam zeidah a si tiah cun a kap kip ah ṭihnung tinak a si. Cu ruangah cun Pathian thlahmi Jeremiah bia an cohlan lawng si loin a cohlan lo lawng si loin atu cu Pathian biaphuangtu Jeremiah cu tuk le velh le thongthlak tiang a ton tikah a kap kip in ṭihnung Pathian dantatnak cu a nai cang. Cucaah Pashur min kha thlen a si ti kha hngal hna u sih law a tang fianternak te kha van ngai ta rih u sih. Dal 20 caang 7 in caang 18 a ṭuan cuahmahmi a rian kongah zeirel lonak le nihsawhnak a ton tikah Jeremiah nih biaphuang ti loin ngol a timh zongah chunglei a nun ah mei bangin a kang i phuang lo kho loin fial a si ti kha a chunglei nun kha a buai i a si a vangh tikah nauinn in a chuah hmanh kha vanchiat ah a ruah. Aw, ṭha tein ruat mu. A phuanmi bia an cohlang lo lawng si loin atu cu a phuangtu Jeremiah hmanh kha kha tuk i voi 40 tiang tuk le velh i cu hnuah thongthlak a ton tikah a siah phuang loin maw ka um kun la tiah a van ruah tikah a chungah Pathian bia nih phuang lo kho loin mei bang in a kangh fawn. Phuan lo awk a ṭha fawn lo. A phuan ah le serhsatnak a zual chinchin. Cu ruangah cun zeidah a ruah ti cun, aw, nau inn chung khan rak chuak hlah ning law mu, ka caah a ṭha deuh hnga hi, ti tiang kha a ruah. Nihin zong ah hin vawleicung ram tampi ah Pathian bia ruangah serhsatnak a tongmi an um i kan hnulei te ah khan Europe continent i Hungary ram ah serhsatnak fak pin a tongmi Richard Wurmbrand te hna kha mu. Aizawl khualipi ah lammual bak ah khan Richard Wurmbrand nih phung a chim i a chim lio ah a angki aa phoih i thonginn chungin zeitluk in dah an serhsat i an rak tuk timi a pape vialte kha a langhter hna. Cu bantuk tiang atu chan zong ah thawngṭha ruangah vawleicung ah hin serhsat an tong. Cu lio ah kannih Laimi evangelist cu serhsat cu van chim loin an kan conglawmh tuk i rawl thawthaw an kan pek, ihnak ṭhaṭha an kan pek. Cu lengah cun phaisa laksawng hna an kan pek rih mu. Kannih Lairam Evangelist cu zeitluk in dah atu tiangah kan i lawmh rih tinak kha ruat sih law, mi nih thawngṭha bia ruangah zeitluk serhsat le fahnak dah an tuar timi kha a caancaan ahcun kan ruah a herh i Paul cakuat, Korin cakuat, Paul cakuat ka rel tikah cun a caancaan ah hin ka ngaih a chia tawn. Zeicah hi tluk hi serhsat le harnak a tuar lio ah kei hi tluk in kaa nuamh timi hi ka ruat tikah ka lung hi a ṭha tawn lo. Cu ruangah cun nihin zong an ṭha tein Bawipa ram ca rian a ṭuantu hi kan i ruah cu a herh taktak. Kha a ṭha tuk. Tuzing hi dal li tiang kan phan manh i lawmh awk ngaingai a si. I kan theihmi Pathian bia hna hi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun ka pa nih chim duhmi dang hna neih cun caan ka van pek ṭhan lai i a chim dih in kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Aw, si ahcun thaizing lei zongah caan ṭha kan neih ahcun rak ngai ṭhan ding le midang zong ngai ve ding i sawmnak te hna hi tuah hna u sih mu. Atu cu Pathian sinah thla kan cam lai. Aw thianghlimmi Jehovah kan Pa, na biakam bantukin vawlei cu i tuknak le i dohnak le thah le nawnnak in a khah liopi ah na bia ah hawikomhnak zong kan neih khawh ca hin kan i lawm. Tuzing ah na bia ngaitu vialte cungah hin na bia thluachuahnak hi a thar in tlung ko seh. Hmailei zong ah na bia hawikomhnak kan neih ṭhan khawh nakhnga caan ṭha chungah kan nunnak hi kan hruai hram ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka mangṭha chun ṭha deuh mu.